Стешки чохь хилла Абу бохуш воккха эвлаяъ. АстагӀа Абу олуш хилла цунах. Цу заман чохь Хожа Ахьмад бохуш, царский заман чохь эпсар волуш, оцу царский арми юй, цигахь дона эпсар волуш, шен чин долуш стаг хилла и. Хожа Ахьмад хилла цуьнан цӀе. Цуьнан хӀусамнана, иза оцу Тешки чу Абу вуй, цуьнан мурид хилла. Цуьнгара дин хьаоьцуш, цо дин Ӏамош. Даимна Хожа Ахьмад вуй, цуьнан цӀийнда, реза воцуш хилла. ЧӀогӀа цунна тӀаьхьа яла олуш хилла, кхетий хьо. Наха АстагӀа Абу олуш, АстагӀа волуш лелаш ву иза аьлла. Цхьа дера воккха вели велахьара, и шен астагӀа дӀадоккхур дара цо аьлла, Деле дегӀа а дехна. Цхьа зудчо олуш хилла, хьуна ца хаьа и астагӀа вар муха хилла олуш хилла. Муха хилла аьлла. Абу шен кертахь воллуш хилла, шен гӀуллакх деш. Цо дӀадуьйш долу ирзур дуй, цу тӀе жӀаьла даьлла. Абус хӀун до? Цхьа хӀума хьаоьцу цо, дӀаластий, оцу жӀаьлина тӀе тухий, и эккхадо. И жӀаьла астагӀа долу оцу меттехь. И тӀе а кхетта, астагӀа лелла жӀаьла витӀа иза. Оцу меттехь дона Абус, Делах кхералуш, олу: «Везан Дела, ша човхийча а дӀавур долуш дарий аьлла, ша барамехь тӀехваьлла аьлла. И къахкадарехь. Къематдийнахь нагахь санна ахь шена цуьнан дуьхьал дона бекхам бийр балахь, хӀокху дуьнен чохь бе шена бекхам аьлла». Аллаху акбар. ЛадогӀа цу Дела. Дала Къуръан чохь боху: «فمن اعتدى عليكم», цхьаммо шуна зулам дахь, «فاعتدوا عليه», аша цунна дуьхьал делаш шайна дина долу и зулам. «بمثل ما اعتدى عليكم», шайна цо дина долу зулам дуй, шайна цо бина болу бохам буй, оццал кхин сов ма валахь, боху Дала. Уже хьо сов волу, тӀаккха хьо а зулам даха хуьлу хьуна. И санна волу. Абус хӀун дина, оцу аятца Ӏамал йина цо. ЖӀаьла керта даьлла, къахкаш дӀагӀур долуш ду иза, Абу тӀехваьлла, цуьнан бекхам барехь. Цо цхьа хӀума дӀаластийна тоьхна дона, цуьнан ког басса дона, и астагӀа баьккхина цо. Ткъа оцу меттехь оцунах кхера а велла, оцу аятах кхера а велла, Абус шена доӀа до: «Везан Дела, эхартахь ахь шена цунна дуьхьал бекхам бийр балахь, хӀокху дуьнен чохь бе шена бекхам», олий. Дукха хан ялий, Абу вас Тешки чуьра, Дала даржехь лакхавоккху хилий, и новкъа дӀавоьдуш волуш цуьнан ког карча а карчий, кхин а метта ца бохуш. Оцу метте астагӀа волу иза, иза дуьйна цунах АстагӀа Абу олуш хилла. ТӀаьхьара хӀун хилла хаьа? И Абу вевзинчул тӀаьхьа и Хожа Ахьмад вац, оцу зудчун цӀийнда, цо шен цӀенош дӀадоьхкина. Даккхий цӀенош хилла боху цо. И цӀенош дӀа а доьхкина, цунах дона шен доьзална тоьал цӀенош а эцна, и дисина долу ахча дац, Абуна дӀа а делла, дӀадекъа нахана аьлла. Таро йолуш стаг хилла, эпсар хилла. Абу царний, Абу вевзинчул тӀаьхьа дин тӀевизна, дуьненах чам баьлла.